Mana ya, mana? Ceng, supaya dong maso enak. Pelan-pelan, sudah. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan. Atau pegang di tinggi, pegangnya ke tinggi. Ah, begitu. Gitu. Ah, tidurnya situ, tidur situ. Bhayangkari saja. Ada melayani Pemri Kelapa, terus oto mulai dari sana? Oto mulai dari sana itu sudah balap memang. Dia sudah balap, tapi memang dia kaya oleng bagitu. Jadi beta pikir sopir ini mabok, padahal dia bilang seng. Dia seng mabok. Iya. Tapi rem, tapi sopir bilang kata rem seng blong e, cuma antua. Oh, cuma kelalaian saja. Iya. Ibu nama sapa? Bani. Nama sapa? Murni. Siap, Umi. Umi, mantap, Umi. Tenang, Umi. Terima kasih sudah nonton. Jangan lupa like, subscribe, dan share ya.